Үтүө күнүнэн бүгүн ахсынньы 11 күнэ бу дьэ эдэр ыччат десана Арктикатааҕы судаарыстыбаннай культура уонна искусство институтуттан Тааттаҕа турунна. Мин атаҕым баппат эбит манна. Олар бу Тыараһа нэһилиэгэ диэн Кыйы бөһүөлэгэ диэн нэһилиэнньэтэ диэн сиргэ кэллибит. Таатта улууһугар киириигэ бастакы нэһилиэк. Уонна биһиэхэ бу нэһилиэк баһылыга Прокопий Прокопьевич Турнин көрсө олорор. Тыараһа нэһилиэгиттэн бу Аартыкка турар бастакы нэһилиэк буолар. Таатта улууһугар биир хаамай кырдьаҕас дии булуһаттан араһа сыспатын буолуо хаамай кырдьаҕас нэһилиэк буолар. Бу эһэтэ үөрэхтээх киһибит үүччэ курдук көрүҥнээх. Кэлии киһи. Өлөөһөлөр. Вот у нас первый день в селе Кыйы. Мы находимся сейчас в Таратинской СОЖ. И вот расскажи, пожалуйста, про свое первое впечатление, о том, как нас встретили. Первое впечатление тут холодно. Во-первых, от города, в городе немного теплее было, здесь холоднее будет. И я тут рассказывал про ориентационные встречи, про как я сюда попал. И нас встретили хорошо. Олоҥхолоох айан Ноа десант биир сүрүн сылынан-соругунан буолар, бу биһиги сылдьыбыт нэһилиэкпитигэр олоҥхо киһилэрин тэрийии диэн. Ол курдук биһиэхэ билигин манна Кыйы нэһилиэгэр эмиэ олоҥхо киһитэ буола турар, хас киирэн истиэхэйин сэргиэхэйин. Көрдүгүт да Кондратий төһөлөөх үчүйдүк мин олох харахпын симэн бар харахпар көрөр гына олох чопчутук чуолкайдык саҥаран олоҥхолуурун. Манна баҕар сүрэҕэлдьии дуу, утуктуу дуу, сылайы да олорон испиит буоллаххытына хаһаан эбитэ эһи искититтэн бүгүн миигин наһаа үчүйдүк бу кулуупка тиийэн устарбытыгар Сэмэтэй олоҥхотун толорбут Сергей Федорович үчүгэй эттэ. Оҕо сылдьаммын истииппин, онно сүрэҕэлдьи үрдүк утуктуу истиппин, ыллыахпын баҕараммын, туойуохпун баҕараммын олоҥхолоох санаам кэлэн, бу сектуоммун ааһан баран олоҥхолоон эрэбин диэтэ. Онон оҕолор, мээнэ маннык эһиэхэ өйгүтүгэр ааһан хаалар буолбатах бу. Ким биир ханна эрэ эһиги түгэх бүдүмүк өйгүт түгэҕэр хаалан хаалар түгэн. Хаһан эрэ манныгы истииппит, олоҥхону истииппит, бу тыллар ханна эрэ миэхэ кэлэн ааспыттара, кутуллан киирбиттэрэ диэҥҥитсэ. Онон эһи бэйэҕитигэр бүгүн биир тутум үрдээн баран эрэҕит дьиэҕитигэр. Так, Чөркөөх орто оскуолатыгар кэллибит. Биһи билигин манна оскуола үөрэнээччилэрин кытта көрсүөхпүт, институппут уонна бырайыакпыт туһунан кэпсиэхпит. Күөх чэлгин хонуга күүлэйдии сылдьабын, көтөрүм чыычааҕын көрүүнэн сатыыбын, үчүгэй салгыҥҥа үөһэтик тыынабын, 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 тылларбын артыбын. Үчүгэй салгыҥҥа үөһэтик тыынабын, тыынабын, Ото оскуолатыр билин бу саҕа үөрэнэр. Оскуолабытыгар 144 оҕо үөрэнэр. 144 оҕо үөрэнэр. Балта учууталлаахпыт. Оннуттан педагогтар баалар, воспитателлар баалар. Дьэ бу биһи билигин аҕай бу Ойуунускай аатын сүгэр Чөркөөх орто оскуолатыгар бэһис класстан үөһээ үрдүк класстарга биһиги АГИКИ устудьуоннара уонна АГИКИ учуутала Зоя Андреевна Стекановская. Онно бэйэбит IT выпускниктара буоларбыт быһыытынан консультационнай үлэни ыыттыбыт. Оҕолорго биһиги буоллаҕына бу IT-га хас хайысха баарын, хайдах үөрэнэрбитин, уонна бу бэйэбитин билиһиннэрэ таарыйа кылгастык оонньотон, уонна бу ырыа, тойук эйгэтигэр киллэрэн тойукка, кыһаҕар ыйарга тыыныы үөрэхтэрин ыыттыбыт. Оттон оҕолор сэргээтилэр уонна оттон IT-га киириэхпит диэн үөрэнэ кэлиэхтэрэ диэн наһаа эрэнэбит. Эдэркэн сүрэҕим эймэнэ тэбиэлиир Күүстэрим охтарым көҥүлгэ Күрэллэр, күрэллэр, күрэллэр Культура искусство Арктикатааҕы институтта, ону кытары Национальнай библиотека олоҥхо сайтын оҥороору, онно биһиги олоҥхону билигин билиҥҥи кэмҥэ толорор ыччаты уһулан, ол сайтка уган материалын хаҥатаары. Билиҥҥи кэм олоҥхоһуттарын үйэтитэн, сыыппараҕа устан, куйаар ситимигэр киллэрэн, интернеккэ хаалларан, хаһан баҕарар, ханна баҕарар, холобур, олоҥхо диэн суруйдахтарына эһиги толорооччуларгыт тахсан кэлэр гына оҥоруоххайын диэммит, ссылкатын ыытыахпыт уонна ол электроннай фондаҕа хаалан хаалар. Таатта улууһугар бу президентскэй граҥҥа кыайаммыт, биһиги үптэнэммит, хаччыланаммыт, бу ыччат олоҥхону толорооччуларбытын нэдиэлэ устата илдьэ сылдьабыт. Дьол кэнниттэн хаһыытаһа-хаһыытаһа харбыаласпытынан бардылар, үөгүлэһэ-үөгүлэһэ түктэһэн түстүлэр. Түннүктэрин аннынан аалбыта ханньыы тыаһын курдук хар-кур үктэнэн ат туйаҕын тыаһа алта сэргэ диэки айаннаан дьабырыйан ааста. Сүүс киһи сүбэтэ буолла Барахсан тилэһин мутуга силигилээбит, лабаата сылааттаһымнаабыт, сэдэр сэбирдэҕэ сирэлийбит, нуолур мутукчута муммутаабыт, чороон иит-саҕа көмүс туорааҕа торолуйбут. Бу эдэр ыччаттар наһаа үчүгэйдик тахсан эрэллэрэ Бу олоҥхону хайыннаран эрэллэрэ бу биһиэхэ сахаларга наһаа үчүгэй. Биһиги төрөөбүт ийэ тылбыт баайын, сүөгэйин, сүмэтин барытын бүгүн эһит олордубут. Алтай уолун олох наһаа хайгыбын, маладьыас диибин, хайгыыбын. Олоҥхолоох айан ноо ыччат десана улуу убайдарбыт дойдуларыттан Ытык Күөлтэн Аммаҕа турунна. Үлэри уруттаан архаллаан көрүстэхпит буолуо диэн эттэҕим буолуо. Бүгүн биһиэхэ Аммабыт сиригэр-уотугар кэлэн этиллибит үс күҥҥэ сүрдээх үчүгэйдик үлэлиэххит-хамсыаххыт диэммин олох бүк эрэнэбин. Олоҥхолоох айан ноо ыччат десана түмүктэнэр күнэ тигинээн кэллэ. Бүгүн биһиги Аммаҕа оҕо искусствотын оскуолатыгар ыччат толорооччулар тиийэммит уһуйааччыларга диэн мастер-класс ыыттыбыт уонна бүгүҥҥү күҥҥэ алта олоҥхону толорооччу уһуллан бу дьэ дьиэбитигэр турунан эрэбит. Онон бүгүҥҥү күҥҥэ олоҥхолоох айан ноо ыччат десантарын ааттарыттан барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ! Ноо!